Эгра ёросысь Мазьгее пырисьёсты табере та гуртысь оло нош вань выжыослэн анайзы вордча пумита. Вордчамылы 420 арес ни, милям гуртмы со, Лонки вордсы со, Лозо вордча вылэм но, в ходе переписи ӟучъёсын тӥни озьы Лонки вордсы луиз. Кыӵе ке со ас котыраз сыӵе энергетикаез кадь, и солы кирос кадь понэм потэ. Вот. Но лыктэм калык, пырем калык, асьме гурт калык, лента керттӥськом солы с пожеланием. А лента со половик кияз. Половик со керттыны юрттӥськом ми вордчамылы. Вордча пумита ӵектос устоез луиз элькун вожвылъяськонын, но мазьгиос дугдытскыны ӧз малпалэ. Самообложение программая хоккей коробка лэсьтӥзы, гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая стадионзэс. Да, да, воштӥське, потому что тани стадион али пуктӥськом выль, дорожкаос как бы понӥм резиновый покрытиен. Коробка лэсьтӥськом, вань шумпотон бен. Соиз урод, вот только пуктӥськом, егитъёсты али пуктӥськом интымы ичигес. Калык кошкегес, а мар-а шуод. Может, бырыськозы бен, школа вань, садик вань, тани спортзал вань, каток. Деревнялэн тусэз но воштӥське. И выльдӥське ини деревня. Азьвыл сярыськоно ке, совсем деревня выльдӥськиз ини. Ну, эшшо умойгес луысал на ке. Мынам туж ик ӝоже потэ. Тати нефтяникъёс ветло. Уин-кӧлын уг сёто, особенно со бочкаосын, и вот шумето. А ведь деревняетӥ чалмыт мед луоз, чылкыт мед луоз. Ӵапак чалмыт пукымтэзылэсь воштӥськонъёс но, верало гурт администрациын. Стадион но, хоккей коробка но — со гурт калыклэн куронэз. Огназ кивалтӥсь номыре уз вормы. Синмаськымон, татын ваньзы ӵош котькуд уж борды басьтӥсько. Командамы вань, ваньмы ӵош ужаськомы, туж зол юрттэ сельхозруководитель Балобанов Сергей Анатольевич, материально со юрттэ. Вань проектъёслы миллион ятыр понӥз ини уксё. Табере малпаназы «Деревня будущего» проектэ шедьыны. Отчы пырон понна 2030-тӥ арозь гуртэз азинтонъя стратегия но малпазы ини. Пӧрмиз ке, Мазьги тодмантэм воштӥськоз. Сюресъёс но выльдӥськозы, клуб но улон ӝутозы, школае айти амалъёс пыӵалозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».